kalian sedang batuk atau bersin, tahukah kalian saat batuk atau bersin terjadi pelepasan virus dan bakteri yang berasal dari pernapasan, baik melalui udara maupun cairan dari dalam tubuh kita, yang dapat menular pada orang lain. Tapi kita dapat mencegahnya dengan melakukan etika batuk dan bersin yang benar berikut ini. Saat batuk atau bersin, jangan lupa menggunakan tisu untuk menutup hidung dan mulut. Buanglah tisu yang telah digunakan ke dalam tempat sampah. Jika tidak ada tisu, kita bisa menutup hidung dan mulut menggunakan lengan atas bagian dalam. Kita juga bisa menggunakan masker saat kita dalam keadaan batuk dan bersin. Segeralah cuci tangan di air mengalir menggunakan sabun. Dan kita juga bisa menggunakan cairan antiseptik berbasis alkohol. Jangan membuang ludah atau dahak di sembarang tempat. Dengan menjalankan etika batuk dan bersin ini, maka kita ikut membantu mengendalikan infeksi di sekitar kita.